amata le nefiafi la taina mai le au se pese vavi tula ile lunga angai fatalo fa se tangata o penano yo tafa amene Sko team penana tula mai angai ya to fatalo fa isa tala mana ya nefiafi so tala fa malo siau amene Mana yo so mai luma, matalo ka mai luma, atu mai tato foi luma. Coming to this island, see Jesus, see Him lifted higher. Hosanna to the King, come on and celebrate. This is the day. Molmolia matua fale la inga tai lo le kale se fa felo e to tato mofutanga le ne fiafi se o fo le ne fiafi so fa manu malo Yesu Keriso fa felo a ia to le ne fiafi o se fa manu yanga le ne fiafi o le fa evangelia ia fa penana ta pena e tato le ne fiafi o le mafuanga na le ne fiafi penana fa ta lo fa to ia tato e kale se le ne fiafi me vole ne va no fa talo fa tu se va penanta to mafuta fatas o lo penana mai mo mai lungo le penga ta fa ilangi fa talo fa tu ya te so fa manu malo Yesu Keriso lo va penana mai tawina fo lo tato mafuta manisho tato e kalesia mai Samoa fa feilo ia te so fa manu malo Yesu Keriso penana mo ini o fonga tato sauni le tato amata le nei fiafi ai le tau aona mai tanga vai o lo Yesu wa fo tato wali le sauni la uso ili mai fo mo ini yo mata ta pena lo loto le ne fiafi ta to fa out fale hallelujah Lord. Penana sia tua yo lima ya te ya le fiafi. Awa ngai mai la tau o penana tau a ina mai. Tanga vai o lo ya isuafa. Ese lo tau tua. O yo le tua e sila i mea uma e te iai. O yo le tupu a tupu. O le tua fai ma venga. O le tua malosi. O yo le tua le amatanga.
Ole atua le ngataanga. He is the Alpha. He is the Omega. Tufatasia yo aole na ya fiafi. Patipati tata ufafelo ya te yele na ya fiafi. Hallelujah. The Lord is our peace. The everlasting God. Oyo na tata umatai. Hallelujah, Lord. Oyo letu mamalu. He is our almighty God. Oyo letu malosi. Amen. Oyo letu famalo. The Lord of hosts. He is the master. The universe. Oyo lelau mama oya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Father. See it to your name. Praise the Spirit. Everyone. Praise the King of glory. Praise Him, God eternal. Tufatasia wa basi saula Ropati ya teya. Hallelujah, Lord. Tapende ya ile ya fiafi. Tato saude fafelo ai. Le aole kalesia. Oya le ana le sauninga. Au noa mai e faya fua i tato le sauninga. Sia tua yo ni mai a teya. Na ya no oto le ya fiafi. Sia mai e pai a teya. Now ye no loto e fio mai o ye famanuia. Fio mai o ye pai o tato loto le ne ye fiafi. Mato te marau ni e ina o nganga pai e le ne ye fiafi. So famanu malo Yesu Keriso fio mai o e. I lau mana o lau faunga le ne ye fiafi e te fatumu ai. To sono le ne fale. O e ana le sauninga le ne ye nganga pai ia. We are your people. We welcome you. We welcome you. Fill this place with your mighty anointing. Fill this place with your mercy. Fill this place with your joy. Fatumule nei fale longa maldo nganga paia. Fio mai e fasa loto I matou. Ye tu ina le matau yo matou loto ina yo
ele nei a fiafi. Ala lo matou whamanu atu ia te oe. Ala lo matou whawhetai atu mamimi atu ia te oe tama. Halleluiah Lord. Eli ia fia mai. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Tauri de amelo roto paftai de piapi. Awana ingalo se metasi ono me alofa. Paftai atu lo tua. O me umo famanuia ile tua ya te oi. De lo roto paftai de piapi. Hallelujah. Yoma shama. Thank you, Lord. Yoma shama. It's a
ia pafitai lo fe totuani. Ale o mātou noa. O lo e whea pioa I le nei a piapi. I ia ma family. No wanga le lei o longo lopo. Rau whamau. Ia fōi me uma ia te oe. Anga le lei le ni e la mataino tauninga. Sa iaulo na whaininga. Kai ala upu whola. Me uma I whai ali nei a piapi. Ia mawolunga o whawhetai. O whawhetai. O whawhetai. Halleluiah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Now ni le ave. Now we inga nei mai ngone fiafi. We bring sacrifice our praise. Ave now we inga ilo tua. Iwa tua ni le fiafi. Hallelujah. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of praise. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of praise. Abatuleta lama umiga, ilema uta oleami. Abatuleta lama umiga, ilema uta oleami. Mauke ati ateia, otalobese mamina. Mauke ati ateia, otalama papeta. Abatuleta lama umiga, ilema uta oleami. Abatuleta lama umiga, ilema uta oleami. Mauke ati ateia, otalobese mamina. Mauke ati ateia, otalama papeta. Leaupepe, se, leaupepe. Pese masiva, vale mama siti ya Yesu na suata. Leaupepe, se, leaupepe. Pese masiva, vale mama siti ya Yesu na suata. Leaupepe, se, leaupepe. Pese masiva, vale mama siti ya Yesu na suata. Esi letua, esi letua. Ei foi ela, vale la lona. Esi letua, esi letua, esi letua. Ei foi ela, vale la lona. Ema kautia le tua. Hallelujah. Eu vou ouvir. Pai babela le tua. Hallelujah, Lord.
le whara so ni u. Yo le tua la wapio. E ta tau ia le viva. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ta tau le viva i la wapio.
tua na la o pio. Ele ai te tu sama la o pio lo ma to tama. Para is only you. Ma kwanga na ma to tu li ele nei apiapi. O na la o pio e ave ye le binga. It's only you. Hallelujah. Hello there nei apiapi. Ma pese a tua. La o pio lo ma to. Only you deserve my praise. Only you, only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you, only you. Hallelujah. Thank you, Lord. It's only you. Hallelujah. Tuai lo mato fa lo mo mato fa pe tu le tua na o la o fio e tau ye le vi la o fio le fio ye lo wanga le lo mato to ma lo pai mai lo o fio mai fa pe na na to mo sa wa mato to fa hallelujah Lord hallelujah thank you Lord hallelujah thank you Lord thank you Levanota will near Fiafi. Will now over to Elfel. Or if I pay down for Malo Celtino Ricanis. Malo Cel and a fan out of that of Philium. Hallelujah. Thank you. Thank you.
le tua whaftai lo wanga le blu whamau. Mātou te tonu te mau lau tua le tua whetalai. Whaftai lo whamau ni whaftai lo wanga le lei. Mātou walau I lau fio I whao ni pēr, lo mana la vea I lo wanganga pa ia, whapenau na e whiawhio I nia whiawhi. Mātou walau I lau fio, I fo I lo lava vienga lo mātou te maa. Whaftai tele lava I lo awai mai, lo whatasi mai. E umo la whaia lo mātou atua, e mawanunga lo vienga. Tato tula I meni ne e whiawhi. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Si atua I o lima I lo atua. To
ia fiafi. Pato papoi lo vinga tamai via la wo fio. E fa lava. La wo fio leono le tua inga yuta lo mato wo tua. E pa ia e mamalu la wo fio. E le ai se tu sa mala wo fio. Fa a wo wina tamato inga tuto el sauninga ne fiafi. Fo I me uma ia te lo mato wo tua. Do sua fo mato wolen vala wo tua. Amen, amen. Apena lo loto. Tu lai me pea. El mamalu le la tato talo yai. Tato tu tilo mta trova il tamina vese me el fanga wa Israel ma yai kopi. Ol no ta inga mal fina ngalo le tua. Ya tau nu ile nu na fola ina o le fina ngalo le na o le tua. Al telo la tofa meltus pa ye fata ti o la to tino le va mo tu langa tai yai. Ol se tilo for na le ata le lo tato talo mo le mamalu. E te tonu yai mai fatu tua yai e tau nu me uma e fina ngalo le tua e tau nu me uma paua le tato fatu tua ma tali tonu ma tato fa mo I le tua o ia na te fatu nu ina le tato folama le fo tu lai mai te ma apostolo tu lai mai nei o le iva le o ye fata o ina ai o le tu langa na tato te e uma tu le si apostolo na ave ye fa o le na fa o ina le kalesia tato te talo mo le malu fa pena no si lo leo e le fatali spese si lo leo ne fiafi ma vala au I le tua le tua lo ma to tama ai fai na ave to ma o fai langi le folau lo ma to tua ma to te fatu tua ma tali tonu I la o fio e te fatu nu ina tama le malu le oanga mai lo ma to tua Paulo me ma to te le lo le taimi ma to te le lo le aso ma to te le lo le tausanga ma to te le lo le taimi tu puai a o la o fio wa esi la fia me uma Paulo lo ma to tali tonu ma fatu tua e tau nu me uma lo matou tama anga leila o fio pa yo matou loto o le loto tu pu mai ai la mio o le loto e ono sai ai o le loto e fa pena da talo ai o le loto e te pa ai lo matou tua anga leila e fiafio me uma matou te faia ia ma o lunga lo vinga tama ma tai lo anga lei fa tai lo fa maoni ma manu e to anga to le sauninga ai mai se ai te malo matou tama evangelism fa manu ia mai anga lei Leo la tulai la upu, yai la fa uma le fia. Fa u yo mato loto fa u yai mato uma. Foi lo lava vinga lo mato. Lo tua fo mato wole malawa twai. Amen, amen. Halleluiah. Tata walalo mai lalo faftai. La tule wo tata o disvaya ngata o tata tapo inga ile tuo. Ya les fulwa ifa beta ulanga. Tele time tu talaini, tu talangia ifo ele. Au fengalwenga tofi ele tuo name ta up. Te lo wa malam lamba no so to ifa mnatu ya oi. Mai ale tala le tuo ya Mose. Fai fanunga Israel. Te no me valu non fai posumal fai o sumal val mai le tua Mose fai fanunga Israel ai mama ona fein malili e lato man tua o una fo a fa tau no ina le no kanana wana no foi fale le o mau a rio mauro ia lato man tua o no o fai a mene fai mela fai posumal e val
Fai mai, ia e manatua le atua. O le na vatu ia te oele malos. Ua e mawai o loa. Men whapalang. Remember the Lord your God who give you the strength that produce wealth. O le upu whamafa le afiafi nei ia e manatua. Lera taimi tātou te mawai tupe. Whamanuia i le atua ia taitou. Tātou iloa i eale vaenga i ave i le atua. Ia tātou wava, whaaloalo i le atua. I tupe ma mea tātou te maua. Awae, e whaamanuia i le atua i ate oi. E le pipelo a whionga pa i ale atua. O le whawai, e sili o na manuia. Tātou tula i mania whiawhila ta me le Leaupepe. Talo ia whapaia whaongaina mo lo whiau mo lo whinanga. Ia ia lo whiu whauaulo malo ne whiawhi ono Yesu. Menu. So ne whiawhi so for Yesu. Kaya la sungole fortua. E ia ia mea ngo fika ngoa ko ia oi.
Ke le yo se problem le ke ngofo ma o ke mingi. We lo fo ile o langa ngo go lai. Kai kong we lo fo we lo a mai ka ngaka. I sell the drugs. Fa ka maruanga le o langa ngo go lai. O ke ka o kingo ya e fo le tuo ke mingo ma wai ke riso lo go langa. O ke le ko e fia fo i ko. O le asa o fa kuanga mo se waka. Se me fai tai le tua. Tua fo isa tau. Me, wengi. Koe fo ile ali, koe fa fono ma fukanga ma le. Fa mari koni ni tonga e lua. Ta upo ni ma fai posu mai fitu. O ya ke riso se tasi. O tangata fo ia. Wa ma vai me tuai. Tua fa fo ma me uma. Fika yera o fa so fa tu. Al me piko silia renga o fefe. O lola makia lo ola. O le ke me o kere fa ka nguinga le mission le. E o le o kia. Awa ke pole. Lo ya ile tu eta tai mo oi. Ring. Bueno ke fongi ka. Ka ngoras ke mi fa tu. Ai sei Kalia kule ri. Fai nga ko vai pele lo wali fai ko pe bidi mai yake oi. Hello. Kama ba na vai nga. Wei. E ka chaple dia vaku fa moli. Kenti mea kong ngare nga ule fikali ai lo vidi mai. Nga we lo le leia. O lo o langa lo ave le ri. I want to spend my time for the Lord, brother. Se wengi le ai. Ngo e sira fia le leia. O nga luenga le ai era ai. Kenti kere ko fi ai le mea nga. Le ai uso. E va longo mai ka kau inga mangele. Le lo rak. Ave ka chaple fa ka ngu. Mo ka pei, fa fanga ka ainga. Skau mai nga mangele. La rak. Chole, uso. La fa me fa pe nga mai lo ka. Ko ki le le ya nga luenga le ka chika ai. E mongi ai uso. E moa mane o ke maua, ai le maua sa o lokonga mongia. Ova lua se fulu. E maua o inga le meanga. Ova le lua se fulu kausanga o whaia le mea lea. Ngā makiwa maa sai ai. Au inga le avere chaple maua kula upe ingi. Uso sau i le ri e ke olai. Sau i le ri. Ino o mau ke wiso uso. Ei parongo mai oi. Ka whaia ngā luenga lea. E le mwhaingo e whaisiska whai unga. Kau ka whaia ngā luenga lea. E sau se uso e avere ka ngā luenga. E kala ngā ofu. Nga ofu. Ma le va ave fa ko pinga luenga va mole. Ko fo ngei ma ya, mo wala ko kongi. Olo fia ka ainga. God. Wa venga carni mea sol. E si kemi ke ko ya lu e fel lang. Ke mi ngai ro fa nga ro la mo le li. Wa pu le aso. Lord, I need your help. Que lo ere fai morfi. Seek validation in the people in the world. Yeah. Thank you. Yeah. Okay. Faftaita maile nei tai au fo. Mato aulia ia mawalunga lava lo suafa o no o Yesu. Amen. Amen. We'll see you on Sunday. See you on Sunday, sis. Love you. Hiya, way. Or girl.
auntie. Ola se ole le lo ofu. E fica lo ofu nga. Ke lo la o suki le lima se la lo fai o se la lo fukingo. Ai ako le ole kes of course ke lo pingo mo lo kupe. Ole pinko Jaris. Ole malo Jaris on mo i faka lo ako. Ke lo la ole fia yo la sa. Ole ka ole pinko. Ka ma ave Jaris. Yes. So le Jaris. So Fa'apea, upo, ai lelo makue ku. Charis. Charis pa. Fellowshipi. Le ai ku nga fellowshipi. Ele mau se kupe pa. Wa elo o makua. La Eva ai Charis. Wa pi olo ku fa ka so nga ku spaia. Ku nga ku spaia sa ko le pinko. Mau elo kupe. Charis. Wa ko elo makua. La le ofu. Kala ese lo dress. Ya dress lo muli, pero lo muli lo makua. Charis, kala ese lo fulia. Ko e aulea nga ya. Baila oya 1 2 3. Oh. See, baila, you're so adorable. Baila yo. Bye. Lakle de pinko. Lai mau stay lo polai all pinko lo kof. Bye. Aku pinko. Aku mangkua. Ayo mangkua foyo ele paul pinko nang mau la ako ala iya mau la ako la ko pinko mau lo fia mau lo tofi Charles mangkua pinko le ai ba ai ele fang fanga le omi ke ala ko mangi highlights ba yo tino ai ol pinko Hey, ai sa o ele ko ole. Why do I want to be like someone? Why do I always feel this way? What if you're so loto? But can God still use me? When you left, remember, your mom posted you all over Facebook for what you were doing, and then you had to leave the next day. Man, look at me and talk. Why are you looking at the floor? I'm your friend. Wow. So you're at church now? Yeah, I'm at church now. True. Oh, yeah. How did they accept you? Everything that happened before? Did they know about it? Have you told them? Oh, you're trying to hide it. Wow, you're still the same, huh? Just play church and then you go and then live another life, huh? Wow, you know what? I'm going to tell you as your friend, no matter who you try to be, we know the real you. But you know what? Good luck with that, yeah? Man, maybe she's right. Maybe I can't escape my own past. In the book of Psalms, chapter 34, verse 18, it recites, "The Lord is close to the brokenhearted, and He saves those who are crushed in spirit." Tonight we have 3 different life struggles
We have a sister here who is searching for acceptance. She's willing to become someone she's not, just so that she could feel a sense of belonging. And we have a brother here who is caught up in addiction. He's longing for freedom, but he's unable to break the cycle. Then we have a little sister here who is still carrying the weight of past mistakes. She's also convinced that what she's done in the past is far greater than what God can do. Now, these life struggles may all look different, but it leaves them asking God the same question: can God still use me? And the answer is found in His Word. In the book of 2 Corinthians 12, verse 9, it says, "My grace is sufficient enough for you, and my power is made perfect in your weaknesses." In the book of Romans 8, verse 1, it says, "Therefore there is now no more condemnation for those who belong to Christ Jesus." And in the book of 2 Corinthians 5, verse 17, it says, "Anyone who belongs to Christ Jesus has now become a new creation. The old life is gone, and the new life has begun." You see, God has never ever waited for people to have it all together before He starts using them. No. In fact, throughout the Bible, God used imperfect people. And that was not because of their strength, but because of God's grace. So whether you're sitting there tonight and you're still searching for acceptance, you're still battling addiction, or you're still carrying regrets from yesterday, let me be your reminder tonight that your story is not over. Your weakness is not the end of your testimony, church. Because where we all fall short, God's grace and God's love is still deep enough. His love goes deep enough to forgive the unforgivable. It's strong enough to hold you up when you are falling down. How do I know? 'Cause I'm standing here to tell you in this moment. I know it sounds crazy, but that's the way that He loves you and me. And not to look past all your faults and see your needs. To forgive you when He knows that you might do it again. But like a father to a child, He'll never give up on you. He'll never throw in the towel. Listen, did I miss my chance? Did I sell it for a temporary thrill? Is it possible for God to get the glory from me still? I gave away pieces of myself to so many other things, so many other things. And I felt like it may be too late for God to use me. So I began to hate myself. I started to think that I would never see today. But then He showed me who He is, and now I can say to forgive the unforgivable. It's strong enough. Yes, to hold you up when you are falling down. How do I know? How do I know? 'Cause I'm standing here to tell you in this moment. I know it sounds crazy, But God's the way that He loves you and me. Not to look past all your faults and see your needs. To forgive you when He knows that you might do it again. But like a father to
child, he'll never give up on you. He'll never throw in the towel. To forgive the unforgivable. It's strong enough To hold you up when you are falling down. How do I know? Because I'm standing here to tell you in this moment. No, it sounds crazy. That's the way that he loves you and me. Not to look past all your faults and see your needs. Yes, he does. Forgive you when he knows that you might do it again. But like a father to a child, he'll never throw in the towel. To forgive the unforgivable. Yeah. To hold you up when you are falling down. How do I know? Because I'm standing here to tell you in this moment. No, it sounds crazy. Yeah, but that's the way that he loves you. Let me, yes he does. Not to look past all your faults and see your needs. To forgive you when he knows that you might do it again. But like a father to a child, he'll never throw in the towel. You didn't miss your chance. No, I'm here to tell you it's still possible. Oh, possible. Yes, it is. Oh, you gave away pieces of yourself. But listen. He's the potter. And he can put you back together. Even if it feels like it's not too late, God can still use you. I'm a witness. He just needs you to love yourself. There's no need to think that you will never see the day. 'Cause when he shows you who he is, you'll be able to say, to forgive the unforgivable. To hold you up when you are falling down. Because I'm standing here to tell you in this moment. Oh, but that's the way. Not to look past all your faults and see your needs. To forgive you when he knows that you might slip up again. But like a father to a child, he'll never throw in the towel. His love goes deep enough. Mātou whaalolongi a Ropati le mene. We sense that you are in the midst of us tonight. Thank you for your anointing and thank you for your presence, dear Holy Spirit. Mātou te iloa ele o se avanoa o te launga i o se avanoa i te whetalai i o tangata malau whanau. Talo i e sosoni mai lo mananga ngapa ia. Tala fole mātou whaalongo i mātou langona ina lo whetalai mai le nei e fiafi. We thank you, Lord. We bless you, Lord, in Jesus' name.
Everybody says amen. Ja, toe se sau pat vi ele tua nei fiafi. Foi le vi ngai le tua, ja, va tai foi le li no se ava no foi fa pena ona tula ye ala va mai e fetala yo le tua, va tai foi mo le item matango fiel nei po. Moni le lein fa maoni ia le item nei fiafi. Fe ala le mea tatou teanga iai. Tatou te mana o mia lava Yesu. Amen. Le a foi le lalo langi wa tatou olai. Awane ngalo ia te oi. Olo o iai ale fa moi moi a ke riso Yesu. Amen. But tonight I will be speaking about you must be born again. Amen. Tatou te o maile kalesia, tatou te ngalului le lotu, tatou te whainga luenga. Awane ngalo ia te oi. Ol tangata e alu le langi, ol tangata o whanau fawina. Amen. Hallelujah. You must be born again. If you have your Bible with you, hallelujah, turn in the book of John chapter 3, verse 1 to 12. It's about Nicodemus went to Jesus at night about the kingdom of God. Hallelujah, amen. Mai au whapenga o ngā Yesu I langa misionga. Mai o ke Yesu I le lako Nicodemus le po, e le alu Nicodemus le au, ai sa alu le po. E iei le mea ngai kau mai iei le alu Nicodemus le po, o longa winga. Ngā fefe Nicodemus le vai mai o kangaka o lau alu ia Yesu. A o ia o le kaikai, o ia o le kangaka e whapenga o ngā le kalesia, o ia o le kangaka e whapenga o ngā whaia mea le loku. Halleluja. Walu lai le po, o ngā ua whewhenga I vai mei kangaka. O la uko e alu e whesili e Yesu. Amen. But born again primarily refers to a spiritual rebirth in Christianity. Hallelujah. It signifies leaving behind an old way of life, old way of living, repenting for past sins, and experiencing a transformative personal relationship with God through Jesus Christ. Hallelujah. To be born again or born from above is to have a spiritual transformation which takes a person, hallelujah, out of the kingdom of darkness to the kingdom of God. Ole atua, ole fio le malo, le mala malama. Hallelujah. Ole whanau fawin o le tangata. Ole toi, ole ave se ina mai le malo le lalo langi. Ai alu atu le malo le langi. Ole alu ese mai le malo le pongisa. Ai angai atu le malo le malamalama. Hallelujah. But there is difference between born of water and born of the Spirit. Born of water is referred to a natural birth. Hallelujah. And the Spirit to the birth from above. And in the book of Jesus, in the book of John, verse 3, hallelujah, from verse 1 to verse 12, Jesus said in the verse 3, except be born again, you cannot see the kingdom of God. And comes down to verse 5, the Bible says, except be born again, you cannot enter the kingdom of God. So there are two things that I'm mentioning in this chapter. For my aele whangau whawinga, e ke le va ai le malo le atua. Ai mai a ele whangau whawinga, e ke le ulu le malo le atua. O longa winga la, e le o se loku la e ulu le malo le atua. Po wangi mea ka koke whaia, e ka kau o ngā e whanau whawina. You must be born again. And then verse 7 says, you must be born again. So this is not optional. Hallelujah. This is a must for every one of us. Hallelujah. So this conversation with Nicodemus was very significant. Nicodemus was a good man. He went to church. He was a religious man. Hallelujah. Because he was a Pharisee. He was carrying a title of Pharisees. Not only that, he was an educated man. Because his actual occupation was a teacher. He was a socially high up. Hallelujah. He was a ruler. And not only that, he was a race set apart. He was a Jew. Hallelujah. Ele lei Nicodemus fai kaulang kuspaia halu loku Nicodemus la unga Nicodemus ilo Nicodemus kuspaia, and this man Jesus said, you must be born again. Amen. The meaning of the Greek phrase born again here is anew, a second time, from the beginning or from above. Being born again includes all that, and Jesus said it was essential. Hallelujah. Nicodemus could not understand.
He only thought in the natural. So Jesus make a distinction. Whaia Yesu le se senga. Ma whau lava Nicodemus o le alu le loku whai mea e whapenga o whai kongo le kalesia. That will be more than enough for him to see and enter the kingdom of God. And when Jesus came, marikala Yesu Nicodemus, ma ngia a ole me mga omia oe whangau fōwinga. Hallelujah. Verse 6, that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. And then verse 8 says, Jesus took a natural example, the wind. Hallelujah. Then, whaila ia leo, ia Yesu ole kala leo. Hallelujah. Wa au mai Yesu le makangi e whapenga, onga whailoa, ile makaukia, o mo le kangaka ai whaolainga. No one have ever seen the wind. No one control it. You don't know where it is going, but you can see the result of it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Emai ele iwa ai e seisi e makangi. Ele se singa ke kule inga le makangi. Ele loa ka ngaka po feru le makangi. Ai ke loa o ngai ai lo ngai unga. Hallelujah. Amen. You can see the clouds moving because of the wind. Hallelujah. The leaves of the trees ruffling because of the wind. Hamai ke vaia kule kimu a kafe mai ongole makangi. E lu inga lau ola au ongole makangi. Hallelujah. Hamai le kala Yesu. So is everyone born of the Spirit. Amen. E mawhai o ngā iloa aku le au whenga o yo iai. Mai leo Yesu whapea fo i ka ngaka umai whanga ngau mai le nganga. There will be results. So sa ngaka e whangau le nganga e ka kaunga i ingi winga he ali ali mai. E ka kaunga i ingi suinga e vaaya. E ka kaunga i ingi mea whau e kukupu mai. Langa e ese le ola i le ngā tura. Ese le ola le whangau wha le nganga. Hallelujah. Another passage explaining further is found in the book of John 1:11-12. You can go home and read it yourself. But the phrase here is used as born of God. Not of blood, not of the will of flesh, nor of the will of man, but of God. Hallelujah. Ele o se manga ongo se kangaka, ele o se malosio se kangaka, ele o se atamai o se tangata, ai whai mai o le whanau whauina, o le mea ai whai ele atua. E manga o mia la le kakala o le loto le tangata. Ina ia whapena o nanga lue, ina ele atua le whaola tanga mo oe. One day we will stand one by one and give account of your own life. So now is the best time to make decision and give your life to Jesus. O Opetaia me le vai o fasio ke kangaka e kia ele vai. Si uso le vai al mako au kala vou. Alu e whainga luenga mo le whalao e kasi mo hia malongki ngā. O aku ale kengi fasio ke e iai luman whale o loanga e whapenga o ngā iai woki wad woki. Ai ngā alu mangaku o ia aia koe au lia kai au. Hallelujah. E ke le ilo lau lima me nguke. Kako ke le ilo ar keimi kako ke whioki ai. So if you don't have Jesus, please don't die. If you don't have Jesus, please don't die. It's not going to be a good news for you if you die without Jesus. Hallelujah. So what the new birth is not, it is not religious. It is not religion. It is not religion. It is not possible to be religious. Go to church, pray, read the Bible, and even being a member of the church and not be born again. You can be involved in the Christian religion and not know the Christ of the religion. E mga umialo walu le loku, awa onga ko kongunga le mu Yesu, ilo kangaka e winga le loku pe alu le saunginga. Hallelujah. Ele winga saunginga pe alu ele ise
Nga oe ke sa wali aku e ko sa wali mai. Hallelujah. Ai Yesu, when Jesus is present in your life, hallelujah, when you walk in the church, you will know who you are in Christ. You will understand the heart of God. Mela ngai sau ai ke le kilo le vi inga le skanga. Hallelujah. Ai ke halua o le kua why, because there is someone that is living in you. His name is Jesus Christ. Let's give a hand for the Lord tonight. What the new birth is not, it is not reform. Ele o se mea koe fuakainga. It is possible to reform, turn over a new lead, and stop doing what the things you used to do. Ole nga oi, ole pepelo ha umanga me fa penga. Hallelujah. Ole alula ile atua pole faaula ina pole fanau fouina. Ele o se mea koe fuakainga. It is not reform. Hallelujah. It is not respectability. Ele ole faalo. Hallelujah. Good works. The Bible says in the book of Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. For it is by grace you have been saved through faith. And this not from yourself. It is the gift of God. Not by works, so that no one can boast. Hallelujah. Mayele o ngaluenga ngange mika se kasi. O lo fanga u fowinga la. Ele o au ngaluenga te mika ai. A o lo oli le nganga pa ia inga ua e loa. Ua o ngā kokongu Yesu ke riso i lo o langa malo ainga. E ele se senga o le ola i le lalolangi ma le ola i le whaola inga. Ngai kei loa mai malama. Hallelujah. Lefo i e ke wawai mai se kangaka. Nga moe kua le plupet lampa ai ka ele o le vaile kufu i opa e. Ai alunga o inga ngau mai nga o vai usu ai se vai usu i o nga penga makanga. Hallelujah. Ele kaimi o le malama. Hallelujah. Saule i le makeki fa kau ele i konga ai hau o mai pe o lai o mai piango. Hallelujah. Ele olanga, but when I came to Jesus, nga o i loa ai le kau mawhai o le ki a Paulo e whalehanga le olanga inga ia auanga i whaonga hinga mo Yesu malonga malo o ke whaapea ko fo ia ke o le whiawhiringa ei. You really need Jesus in your life. You need Jesus. Hallelujah. You don't need church. You need Jesus before you need the church. Hallelujah. E mga umbia Yesu e ke alu e le loku a ui ngalo wala ku le loku. Hallelujah. E ke vivi iaku e iloa e ke vivi ile nganga ma fa maungi. Onga ua fio Yesu ilo loto. Hallelujah. To join a church, have your name on a membership roll. Start attending a service regularly. Start praying and reading your Bible daily, etc. That's all good and very important, but you can do all these things and still born again, not born again like Nicodemus. Hallelujah. Nicodemus kanga whaia mea umalava. Ai o le po ai alu ia Yesu. Ma Yesu Nicodemus a ele whangau fowinga e ke le iloa aku le malo le akua. A ele whangau fowinga e ke le mawhainga e enta le malo le akua. Hallelujah. So e ka ua la ia ke oe mau lau whanau fowina. E tā ua ia te au lau whanau fowina. E tā ua ia te oe lau whanau fowina. Po le a lava le mea e ke whaia o whenme ke alu i lau langingei. E ke hi umaya e ke kūla ia le kufofa masingo le akua i kasi asu. Peke ika ile akua, peke le fia ile akua. One day you will die and we will die and will stand alone before God. Hallelujah. Eke koe mawhau ile anga o iloa o ke alu e avelo wola moleli. Sa ula unga ile sia ka le siar kai ango whakuai. Ola ukala le whai misio ngale. Ma i maule nge yola pe a le vi ia Yesu. Hallelujah. Ma i maule nge malosi. Mai mau nge yaso pe ale ai se vi inga Yesu e mawai. So what the new birth is. Ole ala le me ka ol fanga fowinga. New birth is new life. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, but the new has come. E foulo ka vale, whainga e fouo ofu, fouo se vai. Hallelujah. Ai ale ai Yesu ilo loko. Hallelujah. E le o oe se kanga ka fou. E ma whainga fou mea lai ka lange oe. Ai ale ai Yesu ma oe. E le o oe se kanga ka fou.
Malia ke le fau o le fau o lau ka vale. Malia ke le fau o le fau o nge ofu. Whako a e fau a inga ua fio Yesu I lau loko. Whako a e fau a inga ua fio Yesu I lau o langa. Availa yele wa fau lau vai wa fau ma fau faunga. Even your priorities, even your desire, God's desire will be your desire. Le avele manga ongo Yesu e fai mau manga onga. Pe a e loa ua whangau fōwinga lau kangaka I leri. Halleluia. Tele kangaka ua whioki ele I kalia Yesu. Halleluia. La ua onge I Siaosi. Halleluia. Wa koe whekangisi mai se avangoa e koe whaasao I le mea wa se. Pangalea ele koe I se avangoa I kunga mahu. Pangalea ele koe I se avangoa I Siaosi. Halleluia. A ole kaimilinga I ole ke maua le avangoa. Fa whekai le li inga maua le avangoa nga kolo I Nicodemus ya Yesu. E uia nga alu le po. Ai sa maua le avangoa e alua ya Yesu. Fia avangoa ua whapenga o nga maua e ke leo kangaka pangale e ke enga. O nga ole whewhewhenga ke ua vai mai ai. Ke ua vai mai ai. Ole a lava le kaime ke alu ya Yesu. Pau ole mea o lo ukura I mai halu. Le a lava le kaime ke alu ya Yesu. Hallelujah. It is not a patch up old life, but a brand new life. E leo se o langa kuai wa uma o nga koe keu keu. A o se o langa fau. A e sau ya Yesu. E leo se o langa fau ngai kuai o leo wa koe wha fau. Pe o nga kangi o ka vika, whamerkala ka vika. Lord, don't give me a renovated heart, but give me a brand new heart. Amen. Ai sau ia Yesu e whaafau lau loko, e whaafau lau mawhau, e whaafau mea uma, o lau lumangai, e ke savali ma lau maukingoa, e ke sev ma le whakua. Halleluia, ngā ua e loa, aisea, o ngā o Yesu o i o le ala. Halleluia, o i o le upu mongi, o i o le ola. Mea uma o le olanga le, pe kau pe fo inga le. Halleluia, o Yesu ngā ke whaola inga. Amen. So what new life is, I no longer live the way I used to. O le kaimi e whapenga o ngā saua Yesu I lau kangaka, e ke le koe ola pe o ngā e ola I anga mua. O le vaaya kangaka e kua ngai, halleluia, maa ngaia, e le ise so kako, e le ise kua ngai. Le wa sila mai kangaka makua I maa kanga or kua ngai saua ai. Halleluia, e kau ke hao o inga mai le kua ngai. Ai whai mai Paulo, e kasi le mea o ke whaia, whaangalo le kua ngai, sa vali le luma ngai. Hallelujah. Kasi ale mea whai mai Paulo alanga ia whai au mai a. One thing I'm going to do to let go of the past. How many of us? O lai kau ke o mai a makako kua ngai. Whamaraka la Yesu. Let go of the past. If you want to see Jesus clearly, you must let go of the past. Hallelujah. Kele kangaka. O lo manga o mai le kua e whaonga inga mo longa vi inga panga lea ua whainga kanga vi eser kua ngai. Ka kou kia o inga mea mai le kua ngai. Ai ka kou ke le koe ola I le kua ngai. Ka kou ke ngai le luma ngai. Hallelujah. E o le ala one thing tonight. O le ala mea kasi le pe o le mea kasi le nga whai e Paulo. Hallelujah. What the new birth is, I no longer live the way I used to. I am changed. God changed me completely by His power. He makes me alive to Himself. I'm a new person. Same look, same age, same job, but different person. Kai me ke sui ai e vai mai aka ngaka o le savali ale ngai savali ai a lo ofu ale sa ofu ai lo ele ngaka we sui. Inga o fa penga o nga vava ai mai me o fu aku o lo soi fu mo lo ola. Hallelujah. Amen. A o e ai le ngai fiafi o lai ke kau fesilia. O le a le mea o whangau mai ai. O le ale mea, o le o ke whaia ingei. O whea le mea le o ke hanga ai. Tonight you need to know that God wants you. God cares about you. God loves you. The Bible says, cast all our burdens unto God. Markala Yesu, cast all your burdens unto Him. The battle is the Lord. The victory is ours. Pa isi kaimi u whainga ka, lava leo mai o kangaka ili ali. O ngau kau mwhai kangaka e kauinga langa kaua, e leo se kaua e ka kaunga i kauinga. Hallelujah. Praise the Lord. Let's give a hand for Jesus tonight. Tu se kaltia lua whai upe lua sfulu, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me.
The life I live in a body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Markala Paulo, I have been crucified. Hallelujah. With Christ, I no longer live, but Christ lives in me. Ole mea ngā e kei loa rika ngaka ua whangau fōwinga wale koe fo i le lalolangi. Marika la Paulo, ua o ke riso leo ua ola ia kia, ua ke leo koe ola au. Ole kaimi ke whangau fōwinga ai, e ke le koe ola, a o ke riso ua ola i ko kongu ia ke oi. O ke riso ua ola i ko kongu ia ke au. Marika la Paulo, o ke oki aso whaiso. E mawhau le, a oki rika ngaka, e ke le koe la ngonga se kala, e ke le koe ngonga se paia kua sesi, e ke le koe la ngonga ma sesi mea langa wakako feoksi. E marika la Paulo, o ke oki aso whaiso. O le almanga o ngau Paulo, i ali mai le tangata fau ia ke riso Yesu. I ali mai le tangata lea ua whanau fauina ia ke riso Yesu. Halleluia. Le anga o le meanga i vi ia i le kua, o le kangaka fau ua whanau fauina. Amen. Ai le ese a me whaia le kangaka fau ua whanau fauina. Ma le kangaka ua whangau fōwinga, ala e ola i mea kuai. Ko kele kangaka ua whangau fōwinga, i lako kalango mai. Ia panga lea ola i mea kuai. Halleluia, se o ke hika pe au vaia kui le ri lele. O ke le fia pe au vaia kui hai. O ke a pe au vaia kui hai. Halleluia. Pa de leo langa fōunga le whai mai Yesu. O leo langa fōu le whai mai Yesu. O lau alofa i le atua ma lau loto atoa. O lau manatu atoa. O lau mawhau atoa. O lau la ofa tui lo uso. E pei ona e alofa oi ate oi. O leo langa fōu la lenga. So what the new birth is. The new birth is I don't behave the way I used to. Say the things I said. It is not because I am not allowed, but I don't want to. Okay, le koe manga o ai e koe kalangoa lau kalangoa pe o ngau kalangoa lalulangi. E lo e ai whangau whauinga ngei. E o lau kalangoa ua sui. Halleluia, e ke le koe palau vale. Halleluia, e ke le koe kuskusi lima. A ua whape ngā o ngā whau foi malau kalangoa. E whalonga kangaka ua e se le kalangoa leo wha ai e aso ia. E se le kalangoa, e lau ke le iloa. Ua iaile me ua kupu i lau loko. Ua iaile ua e alofa iai. Sili aku ngai lore kungai. Aile ia e saunga ia Yesu. He oi lau kalangoa. Waile mga ofoi ke kui kalangoa ingi mea ele vi ia hile li. Amene. Halleluia. Waile mga ofoi ke fia kalangoa ingi mea whapenga. Ongkou kalangoa i mau friend yaso ia. A ua e whaola inga. O le whangau fauinga. E ese foi le whainga o le kalangoa. Le kangaka ua whaola inga. Amen. Halleluia. O a mai lau kalangoa linga ia fiafi. O Amerika ko kalangoa, haleluia. Malama le kai au palau vale mer kai au o le fiafi, haleluia. E mafua mai onga e kele i whangau fauinga. E anga ka ko palau vale onga ka ko kele i whangau fauinga. Maybe ka ko ke o mai le loku, ai aranga wha ka ko palau vale onga ka ko kele i whangau fauinga. Ia ka kalo pe mo oinga i e whangau fauinga, amen, haleluia. Ia avses patpate via Yesu, haleluia. The change involves the whole person. To se kaimia e fio Yesu ma nga ko kongu i lo soifua. E sui lo mafau, e sui lo conscious, e sui lo will, your thinking, your attitude, your behavior will change. Why? Because the change involves the whole person. Amen. Ava pela nga nga sui a ongi ngai mea ai le sui le kele. Ia nga koe siaki le po whera e kua Yesu i lau soifua ma lau wola. Halleluia. Awa o le suinga e saua mai le kumua i e o i le lofi au vai. Halleluia. O le suinga e saua mai le kumua i e o i le lofi au vai. Halleluia. How can I say I'm Christian and still carrying unforgiveness? Hallelujah. E ei kangaka o lai whapenga o ngā whai mai e whaola inga. Hallelujah. A o lo carry le unforgiveness i ko kongo lako loko. O oi o le kangaka whangau fōwinga. E le kakau o ngā koe ei se loto le whamangalo e te aluma oi ei se a wa umanga ave e Yesu. Wa umona tutu e Yesu le loto le whamangalo. Hallelujah. O le tangata whanau fōwina o le tangata ua iai ke riso i lona soifua. Hallelujah. So le alama le ka le sia ngai ke alu iai. Le ale loku ngai ke loku ai. Hallelujah. Fa malo se upu le afia ngei. E ke manga o mia Yesu i lo wola. E ke manga o mia Yesu i lo wola. Amen. Le la uma. What's the new birth is?
I must allow God to change me completely. Le uso ele mawhaio ngā e suia oi. O le mafuanga leo le fio mai o le nganga paia, ma fio ia I kākou. E le aiso ma losi e suia I oi. Na o le ma losi au mai le nganga paia o le atua. Pe a e whātangaina le atua. A whaia te lei whaolaina. Allow God to change you completely. Whaatanga le atua na te suia a toa oi. A wa a sui o el tangata. Ia e kele a kokoa. E ke koe pia o foi kai au, pe o ke koe pia o kalako kai au. Ai a sui o e le mana o le nganga paia o le atua. Halleluia, e ke sui ma e sao loko e o ai le whawawau. Angol ngaluenga ngā le nganga paia o lo whaia. Halleluia. What the new birth is, new longings. A o le keimi e whape ngā o ngā sui e lo kangaka. E ke ilo inga, ua Yesu inga fau, o ngā ua fau fo iau mga onga. A desire to be clean. A desire to be pure and pleasing to God. Wa e ngau e whape ngau e ola whamamainga. Wa e ngau e keusika I le atua. Wa e ngau e whape ngau ngā whaivi inga I le atua. O mea ngai kukupu pe asa valiaku Yesu I lo wolanga. Wa e ngau inga I whawhiawhia le atua. Pe ke sau e salu le la pisi o lo loko a koa. I am here to please God. Po fele me ke faia po le ala me po le ala me ke faia ko le kalesia. One motive and one audience is to please God. Hallelujah. Praise the Lord. Olo walo faile tua u fafawina. The new birth must affect the heart. Ko se kaimi la me fanga u fawinga le kangaka e ke loinga u savalia ku afio ku Yesu ya ke oi. Unga ua afia lo loko. Hallelujah. The seed of the wheel. Ole loko. Ole ngofuanga leo au faiunga fai. Hallelujah. The heart is the seat of the intellect. The heart is the seat of our feelings and emotions. There are so many people. Hallelujah. Faya faiunga pe ale leo lako falongonga. Hallelujah. Faya faiunga pe amanga o lako falongonga. Hallelujah. Ai asavali Yesu lo loko, ma fio Yesu lo loko. Ole apu lea le akua lo loko. O lau faiunga fai e peisi lunga o le fakongunga mai le akua. Ole ai le koe pule foi oi ake oi. Alfa penga o nga pule ke riso ake oi. Hallelujah. So the question tonight, why you must be born again? Ole ale me ka kauaionga e faola inga. First, because Jesus say you must. Ele o se manga onga Yesu, ole fatonunga fai mai Yesu, you must be born again. Au e ngofo I e kele faola inga, fai mai Yesu e kauaku ia ke oe, you must be born again. Ele ma faionga e ola ia au ngō malau koe whangau fo inga. Why you must be born again? Because Jesus say you must. In the book of John 3 verse 7, you should not be surprised at my saying you must be born again. Jesus brought the kingdom of God to earth. Au mai le malo le atua mai le langi le lalo langi ona o hau. Hallelujah. Ai se ale whainga ele se ale talia e tangata le malo le atua ua au mai le lalo langi. Ai se au whainga tai e tangata ona ngai mai I le malo le atua. Ai se because people wants to live and please their own desires. Mga o kangaka e whaila vale mea lea lofa ia ianga ia. Mga o kangaka e ola lawa e whawhiawhia mo ia. But Jesus brought the kingdom of God to on earth. Hallelujah. Wa au mai e le atua lo na malo le lalolangi. O le avanoa lea mo le tangata anga sala. Ma le tangata le iloa e te tau ona ngai mai ahi. Hallelujah. Because of what you are by nature. According in the book of Romans chapter 5, all are sinners by nature. Hallelujah. Kako whangangau mai a male anga sala. Kako o mai lava male amio le anga. Kako o mai a male makanga. Ai whai mai ngā ua whio mai Yesu Keriso. Ua maua I le avangoa. E ave ese ai lau makanga. E ave ese ai lau masiasi. Ave ese ai lau makanga. Ai kako whawhawinga I kako makaua o akali I mawhanau o le atua. O le ala kau ke whangangau mai. Sa kako whangangau mai male makanga. Kako o mai male masiasi. Hallelujah. Kako whangangau mai au ave kako mawhili o le atua.
But Jesus came down to earth and died on the cross in order for you to come back where you belong. You belong in the presence of the Most High God. You belong to the presence of the Most High God. Hallelujah. Ole anga salawa ve se inga ka ua a ole toto wa ia koe au mea ka kou. So come to Jesus tonight while you can. Ele mawhai o nga e ola ia whapenga wai. Because peke ola i lo fia mga onga, peke ola i mga onga o lea tua. E ke kua i luma ngo fuafa masingo o lea tua. E ke kua i luma ngo fuafa masingo. A mako wofo i mako e whaikala inga. Halleluia, mako vava yaku inga i kangaka ua ngai mai lea tua. Ngisi o ki a kongo le kale sia o kangaka nga kuku le lainga. O kangaka nga whapenga o nga whewha i lunga lau wala kele. Pa lau whaonga inga e lea tua e uia o leka unga whairo lako wola whaonga inga. But praise God, they know there is God that exists. Kau whoinga e iloa lea whiawhiringa e iai lea kua o loo soifua. A whai e ke le iloa longa suafa o Yesu Keriso longa suafa o ia le nao le atua o ananafi o le aso e o le whavavau o le atua o lo ola pea. O lo maua pea lo ua vangoa. O lo iai pea le vala aua Yesu mo ila kou o lo leilo loa. Whai mai ngā saule kalia o kangaka i le ngaka ngā saili a ia whaola i le ngā leiloa. Halleluia, o lo ua fiafiringa i o le a fiafi. Ua wala aua Yesu ia te oe. O le a fiafi whapea le upo le atua. Sau ia Yesu manua maua lo ua wanoa. Halleluia, e makaukia me whai ele atua le kangaka e whapea ngā o ngā whaola inga lo nganga. Halleluia, e makaukia manguia o le atua. E makaukia le whamalolonga le atua. Halleluia, so se kaime ke kakalo ai e langonga i le langi lo leo. So se kaime ke vivi ai e langonga i le atua lo leo. Ai sea, langa o oe o le akali, o oe o le awhawhinge, ua ka inga o ka ofu le toto Yesu. How to be born again? Whawhewhea la o ngā ofanga o fōwi. First one, confession. Confession of sin. 1 John 1 verse 9, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us and our sins and purify us from all unrighteousness. If we confess our sins, he is faithful and just. O lau me fai pe mga o e kalia Yesu, confess au nga sala ilumo le atua. Tama o au o tangata sala. Fa mole le atua o te tau tino o au o tangata o ola i le anga sala. Halleluia, leo o whalongo i la upu, ua lava lo alofa tu noa, ua lava lo toto e wha mamai au, ua lava lo sa tauro o te olai. Confession of Christ. Romans 9 verse 1 to 10, that if you confess with your mouth Jesus Christ is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Pamela kuspaia kau kingo lo nguku kalikongo lo loko o Yesu Keriso nga fio mai nga maliu mo ko soifua mai ya o le suafa le ngai ke faa ola ingai. O lava makokoe le toto Keriso e faola ingai oi. O le ale lo loko au anga sala, o le ale whainga kanga ke iai, o le ale kua inga o langa ngai ke ola ai, e le o le menga ngai wa ai Yesu. A le wa ai Yesu se ka kala mai lo loko, ma e whape aku ia ke ia, a fio mai o ke kalia oe a vea mali ma faola ilo olanga. Kei minga o kalia i fo Yesu Keriso. Ele o se keimi whaingo fie. Wo ese wo. Whape ngā o ngā iai arku i ngā ngau i mea o le ngeila lo langi. Ai wo wawa ai akua le ai e mā ngai a le alu i le o langa lea. Halleluia. Ngā i uange a i ngā ho o ngā kā le awala kele. Wala au Yesu e ke au lau kei lunga le awala kele. Halleluia. Pe o ngau whai aku. I was on the street. Wala aua ele atua o ke leiloa. One day I will be a missionary in foreign nation.
I just gave my life to the Lord and say, Lord, if it's true, then use me. E ui ala le makanga o le olanga nga olai. E ui le makanga o le mea nga olai. Le ma ngai le olanga nga olai. Ai wa mai Yesu, hallelujah, wa lava lo ua lo fatu noa. Hallelujah, o te whaonga ina i oe. A oe nofo le awhiawhil nei, o leke confuse lo identity. Your identity is not the world. Your identity is Jesus Christ. Your identity is Jesus Christ. Hallelujah. O lo whasino manga o Yesu. Stop running away from God. Stop running away from the Father. Hallelujah. This is about time for you to come back to your Father. So se kai me ke alua ia ko sa lo kama. Ole ale me fa lo kama e malingi o ngalo i maka. Manga ko sa paia o e langa i whainga ka ole akali. Hallelujah. Amen. Let's me so I ask Jesus to forgive you. Ask him to come into your heart and change you. Hallelujah. So I say to you, ask and you will be given. Seek and you will be fine. Knock and the door will be open to you. Hallelujah. Kai miling e ole kai mi lo sau e ke kui ma e sau e ke saili ma e sau e ke asa kui lo akua ua ko akele ka ngaka ua safa le olanga ngei o nga wala ko ke enga le akua mala ko wolanga. They rejected God. They refuse to have God in their lives. This is about time to tell you, come to Jesus while you can. Come to Jesus while you can. Number 4, hallelujah, how to be born again. You must have faith in God. Hallelujah, you must have faith in God. And number 5, you must obey. Saving faith involves obedience. Hallelujah, in order to be happy as a Christian, just keep obeying Him. Hallelujah. E mana o mia lo tatou sita ia te ia ile mea ua ia fetalai mai ai mo i tatou. What has have happened to you? You have been forgiven. Your sin have been remitted. Your sins have been removed as far as the east and is from the west. Your sin have been cast into the bottom of the sea. Your sins will never be remembered again. Your sinful thought and deed is forgiven. Inga ua e saula ia Yesu, fa mai Yesu, uauanga sala ua whaamangalo uma. Hallelujah. Inga ue sau ia Yesu, whai mai Yesu, o ke leko e mga kua lau kua ngai, o ke leko e mga kua lau anga ngafi. Kusa pe whai mai ka ngaka ia ke oe ke leanga, o ke whai aku ia ke whai mai lea kua, o oe o lea kalii, ma lea whawhinge, o lea tua soifua. Hallelujah. Alu Nicodemus i le po. O ngā piko se fefe si kama e wa ai aku la e wa ai mai ka ngaka. Ea, ele o le mea ngā lenga e le fia sau ia Yesu. O ngā ke fefe le wa ai ngā ka ngaka. Ele o le mea ngā ke le fia sau ia Yesu. O ngā ke fefe i makai o lau a inga. Ngā i fe ika aku ia ke oe. Ma fasi oe, ma fasa oe. Pe ke fefe i au makua. Pe ke fefe i whaife au. Hallelujah. Ele kuku ka ngaka ngā mo oe le kaimia ke oki ai. Hallelujah. You will stand alone. You will stand alone before God. Whailau whaiunga wai ke lei loa kai hau. Tomorrow may never come. Tomorrow may never come. But today is the day of salvation. Hallelujah. The blood of Jesus cleanses us from all our sins. Hallelujah. We can enter into God's presence, the Holy of Holies, because of the sacrifice that Jesus has done for us. Where are you tonight? Hallelujah. Yesu mea o e polonga ai. E yesu mea o whaakuaka mai lau savalinga o ke whaapea kule whiawhiringa ai. Ngā ave uma Yesu mea ngai lungo Kalevaria. Whai mai leo le upo le pese ua ingu malie Kalevaria i le toto o Yesu Keriso ai whaafewhea ka ua. Whaafewhea ka ua. O ka ua o ka ngaka i ka kaunga ingu malie. Ile mea na whaia e ke riso mo oe mahau. He lo oe, o lo o iei le avangoa i le tafu e le sa tauro ke riso. Hallelujah. O lo o iei lo avanoa i le tafu e le sa tauro ke riso. So se teimi fo i te saua i a te ia, na te le te ena ina oe. Na te le tulia e se oe.
Hallelujah, ole nau tainga o lau tama ina ia e sau ma whapena ona e nofo I to tono le ainga o lou ainga e ala ia Yesu Keriso. The Bible says that He is the way, the truth and the life. No one goes to the Father except through Him. E te mana o mia Yesu I lo holanga. E te mana o mia Yesu I lo ainga. E te mana o mia Yesu I le olanga o lau whanau. Tātou te mana o mia Yesu e o ngā totonunga le mu o tātou olanga. Wa tātou iei taimi whaingatā. Halleluia, o le aso lua le vai aso fau, o le alu, o le solo tele. So se tu a inga lava o Afrika I saute, tu tuli ese le au foreigners. Ai mana tu ane nai missionary lau tatalo. Halleluia, whai mai missionary, wale ain tangata e wheo ai. Wa oi whale o loa, wale ain tangata e oi whaiwhatau. Wa iei tangata ua mali liu. Ona ole anganga le ole xenophobia I ta tonu Afrika I saute. Halleluia. O mea ia tau te lei wa aia ia soia. O mea ia wha matala mai ia I tātou. Hallelujah. Our world is not normal anymore. And this is why we don't live normal. Hallelujah. Onga because wale koe normal kako lalolangi. Wa ese lalolangi leo kako wola. Imelea. Ole kaimiringi. Ole kaimi ole whaalaka ia Yesu. Ole kaimiringi, ole kaimila au mayo Yesu e o ngā kokongunga le mui lo wolanga. Let's all stand in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. O ine ato whonga I le atua nei awhiawhi. I'm not going to let this opportunity go by without giving you the chance. Whai e lau whiriwhilinga. It's all about your decision. E pule ha oi. A lo taua nau le upo le atua le tangata le I whaolaina e ta tau ona whaolaina. E leo se ingo se kalesia. A o Yesu Keriso. O ia leo le ala upo moni ma le ola. A mo ini o tau whonga le fiafi. Usuina le au le pese o tāpena ina. Tu atu lewa noa le ia te oi. A whai e tele Italia Yesu e ve mali I me whaola I lo soifua. An mele avea ile nei po se po mo oi. E whai ai sau whiriwhilinga te whapea tua Yesu. O au le nei. O te mana o mia oi lo uolang. A whai o oi lea. Halleluia. O na maua leo lea vanoi luma nei e te suma iai. Sa uni foi se talo whapito mo oi. Don't be ashamed. Don't be shy. Halleluia. Na o oi ama Yesu Keriso lea whiawhile nei. Tūla una foa. Angai mai e whapena o na tali atu le upo le atua. Praise the Lord. Ale whaumiumia le whiawhi. Tatu pele ava noa lea. Saua ya oi le tua lea fiafi. This is your opportunity. This is your golden opportunity. Ai ai foi sau mana onga whapitoa le fiafi le lei. Lea se mea nai te mana oi le tua. This is your moment. Sing one more time. This is your moment. Ai mana o mia foi se te talo. Agai mai lea fiafi. Ro yai au au na le atua e te talo mo oi. Hallelujah, yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. See it te yo lima le atua le fiafi. Lift up your hands to the Lord. Hallelujah. Pese atu ya ile na pese wi nga upo le nei pese ya te. Hallelujah. Atu pea le avanoa lea ia te oe lea fiafi. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Hallelujah. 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 Aua te popole fua le istangata. Sau oe ya Yesu. Sau oe ya Yesu. Toi pese ya. Sing one more time. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
wai atu ana lela. Ele tau ana wina tangata e o ile ola e whaavavau. Because it's not going to benefit me or the preacher. It's you. If you have not given your life to the Lord Jesus, you must do it because the Lord Jesus said so. Me voi leo te whapea atuai. O le ave o lo wola e le atua e pingi fikia ia oe, manguia ai oe. Wana o whai atu na lela, a le maua lo wingoa e le tusi le ola, e le eise avanoa e le ola e whaavavau mo e. O le mele la tu su tasi le pese le atu avatu lavanoa. If we are all being saved, praise God. But if you have not done it so, then this is the call for you. We're going to sing it again or give you an opportunity. If you have not given your life to the Lord Jesus, sau aue ke ki koe fo il fale fa peha. Ile te tau fo na tau ana wina tangata il fa o le tanga. You must give your life to the Lord. Wai fa longo le upo le tu le fia fine. Sa vali pea iluma. Sa vali pea iluma. Ei fo vadua e mauna. Aole sa uluna ole ola. Ola la vita. Awala le fama ibai. Sabali pea iluma. Oh Yesu, uala sama. Hallelujah, Lord. Tele o mauti noa le lei po o leta watou talia Yesu, o umana talia Yesu, o umana talia Yesu. So o ila tou la lo tu la ilumanei ele I o mai talia Yesu. O lo ia I mana onga o la tou. Me le valaua ti fai au mato ina su mai. Fa e o tou lima le uso nei. O le alava le mafo anga o le mea na tu la ia ila tou nei ia fiafi. Ia ele ai se afaina o le mea taua o le alu o le tangata wana langona le feta lai mai o le atua. Ala wati fe mto ina o mai e fae e o toa au tatou ngaluenga. Ne kalesia ia e tufo ile nei tai au ne fiafi malenga tete. No le upo le atua ile ngata ilea le ava no tatou whaalongo ile tau o le mea o le whaola ino o le tangata. Hallelujah, Jesus. Ya, te talo o tou mo pa yeini mana onga tauana. Le kalesia ia si o lima ile atua o faia te talo mo ila tou nei. Si o lima ile atua te talo mai mo la tou o lo tu la iluma nei. Faia nai A-OK, oh, praise the Lord. Ia si o lima ile atua mai te talo mai mo la tou ia tu luma nei. Hallelujah, Jesus. Bless your name, Lord. Fai foi ei ni o mana o ia si I foi lunga o lima le ala te talo atu mo tatou umale ne fiafi. Si ai o lima le atu pe fa pe o ei ni o mana o ngale ne fiafi. Father, we thank you. The mai tofu ma to mo mana onga, tofu ma to ma me ma to te mana na o ai. Ma to o mai e tu ina atu ia te oe le atua. Ona tele me o lo fa pe na na mana o mia lau fa na. Wala au ia te oia e anga le leilo mātou atua. Ia e paita I tō tasi ia I lātou. O alava mea o lo lātou mana o mia. Wha mole mole le atua ia e anga le lei. Wala au fo ia te oia te mai au mai le anganga o le poto le te mai o le wha au tauta. E tai tai ai I lātou. Whai ai a lātou whai unga tonu. Whai unga le lei. Whai unga e tusa malo lava fina ngalo. Ina ia fo ia tuai le vi inga ia te oia. Ia fa manuina lo suafa mamalu ia fa fetai ai oele atua e ona mea umalava. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. O loa mai ele angango le atua ia tau le mea lea o le mafau fau tonu. Hallelujah, Jesus.
Halleluiah, Lord. Al mele si ia e o lima i le atua. E te mana o mia le mele o le mafau tonu. O kalto a tele o tangata mamai ma tangata le o malolo ina. And yet we're serving the God who heals. And I often ask the Lord, why is that we're being sick and yet we are serving you? And the Lord said, I've given you the wisdom to know what to do. Now, I've been through quite hell. I've had a hard operation. I've just had another big operation. And the Lord taught me a lot. Mai la lea tua, o te avati te oe sepi le mafau tonu e te mafau fau le lei ai. O le ale me te tauna e ai, o le ale me le te tauna e aia. O le aulanga au ngaruenga e tauna fai pe te tauna e exercise pe te tauna e mafau fau le lei, moe le lei, rest le lei. Because e mana o le atua, i e tatou malolosi e whaile ngā ruenga le atua. O le me le si o lima i le atua, whaile atua e mai le mafau fau tonu. And it's beautiful to eat healthy and to enjoy the healing that God has already granted. To te loa tau, wa levang wha malo lo maka kowe le atua. Uma, 11 million years ago. Uma na mai ele wha malo longa le atua mo tātou. But the reason I lay on the tātou, ma mai ma le malo losi. Because ele I maua e tātou, le mafau fautonu. Si I leo lima le atua and say, Lord, I need wisdom. So I know how to look after myself in order to be strong enough to complete the race that you have given me. Waleva na umana maila na whamalo longa ia I tātou. Na maliu e sūlunga le sātauro, wa maila na whamalo longa I tangata umalava. O malan tatou malolo, dan fai mai ona whalavalava, ua tatou malo, meaning we have already been healed. Right now, we need the wisdom to know how to live. Silo lima ile tu and say, Lord, I need your wisdom. Thank you, Father. I give you all the glory and honor and praise. I thank you for the cross. I thank you for your death on the cross. I thank you for your healing. I thank you for your restoration. I thank you, Father, that you have given us everything and all things. Praise the mighty name of Jesus. I give you back all the glory. All the glory and all the honor and all the praise and all the amen. Hallelujah. The praise the Lord belongs to you, Jesus. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name, Lord, the
all the glory and all the honor and all the praise. Thank you, dear Holy Spirit. I bless you. I honor you. I glorify your mighty name, Jesus. Missionario long Halleluiah South Africa. Yellow file mo pui mai leo ila to sau sawina le mana lo toto le tua ye for ye try le vi inga ya toy. We thank you, we bless you, Jesus. Hallelujah, Lord. And God's people will shout. Amen.